Jonmo bo te nije oye. Jonmo bo te nije oye Buddho. Kiya? He bhikkhugon, gujonunno ekkena obayo, badot te jei no pare. E ekkena dhormo obo, noi 60 bojor, 50 bojor, 80 bojor bajiba. Bekkan duk hotte. Mui jonmo grohonotte dukko bili oye, abar nije oye te. Gujonunno ekkena obayo, badot te jei no pare. Ekkena dhormo obayo, bekkan duk hotte, te jei no pare hon. Te nije dhormo ole Buddho nije oye diye. Dhormo bole no te pare oye de. Bhobot tele ei dhormo oi, ei punorjonmo oi. Te Buddho hotte mui punorbhob nei, punorjonmo nei, suge agong. Te paribe ar. Chittobo je kambhob, rupbhob, orupbhob. Bhobot jodi chitto no thai, ei suge jebo mukto. Tahole bhobot chittobo no thele, subho no golle, punorjonmo no thele, ei je nirban, te dugottun mukto. Tahole nirban punorbhob, punorjonmo nei ai. Ei je punorjonmo thele duk, punorbhob thele duk. Te bhobot no thana, Bhogoban Buddho hoide mui bhobot no nei, mui punorbhob nei, punorjonmo nei hoi mottun. Te suk. Eta ole bhobot no thakko, kambhob, rupbhob, orupbhob. Je hono bhobot tara duk pai. Bhobot no thana, ar jonmo bole no theba oye. Ei jonmo bole duk, mora eba. Guri mone ekkena oye, badot te jei no pare. Ekkena jonmo oye, bekkan duk hotte. Oi, se no patton. Ei jala punorbhob, punorjonmo no thele, te nirban paro. Punorbhob, obidya trishna, upadan, ei dhongso oye goi. Punorbhob nei, punorjonmo nei ar. Te suge, obidya trishna thele punorbhob, punorjonmo oye. Te punorbhob no thebar, punorjonmo no thebar hoile. Te dukko pai, bujo? Hobor, punorbhobot ami no thebong, punorjonmo ami no thebong. Te duk no peba, te suge thei paribe. Bujo? Punorbhob, punorjonmo nei, e te suge thei paribo. Te dugottun mukto olode. Punorbhob, punorjonmo no thana. Buddho hoye. Punorbhob nei, punorjonmo nei. Te dugottun mukto, te nirban oye. Punorbhob, punorjonmo no rakhibar. Te suk obode. Oye ber, ta tu.